Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Delta Maths Assam. So আজি আমি এই ভিডিওটোত BC থাৰ্ড সেমিষ্টাৰৰ থিওৰি অফ ৰিয়েল ফাংচনখনৰ এটা ইম্পৰ্টেণ্ট থিওৰাম ডিছকাছ কৰিম। সো এই থিওৰামটো ৰিলেটেড টু ইউনিট 2, দ্যাট মিন্স দিছ থিওৰাম ইজ ৰিলেটেড টু কণ্টিনিউৱাছ ফাংচন। সো থিওৰামটোৰ ষ্টেটমেণ্টটো ভালদৰে মন কৰিব প্ৰথমতে। সো এ ফাংচন f from a to r is continuous at the point c, which is the cluster point of the set A. So if that is limit point of the set A, if yet if means কি হৈ আছে if and only if কথা কোৱা হৈছে. So given any epsilon neighborhood, that is epsilon neighborhood of the point f of c, there exists a delta neighborhood of the point c such that f of x belongs to the epsilon neighborhood of f of c whenever x belongs to a intersection delta neighborhood of c, that is f of a intersection delta neighborhood of c is a subset of আমি কি দেখাব লাগে epsilon neighborhood of the point f of c. ঠিক আছে? So before going to prove this theorem, so let us understand the outline of this proof. So আমি actually কি কৰিব গৈ আছো সেই কথাটো আমি জানি লওঁ। So এই proofটো আমি দুটা ওয়েত আমি proof কৰিব গৈ আছো। তো সেই দুটা ওয়ে কি হয় বা আউটলাইনটো কি হয় মই ফাৰ্স্ট আউটলাইনটো কৈ দিছোঁ, দেন আমি প্ৰুভ কৰিম। ঠিক আছে? কিবা এটা ষ্টেটমেণ্ট মেথামেটিকেল ষ্টেটমেণ্ট প্ৰুভ কৰাৰ আগতে ষ্টেটমেণ্টটো কি ক'ব বিচাৰি আছে, চ' ষ্টেটমেণ্টটোৰ পৰা আমি কি বুজিব পাৰোঁ সেই কথাখিনি আমি ফাৰ্ষ্ট পইণ্ট আউট কৰিব লাগে। ঠিক আছে? দেন তাৰপিছত আমি প্ৰুফটো কৰাত আগবাঢ়িব লাগে। ঠিক আছে? আৰু অলৰেডি আমি কণ্টিনিউৱাছ ফাংচনৰ সম্পৰ্কে লাৰ্ণ কৰিছোঁ বা আমাৰ ছেট থিয়ৰী সম্পৰ্কে অলপ হ'লেও নলেজ আছে। চ' আমি যিখিনি ইনফৰ্মেশ্যন গিভেন ইনফৰ্মেশ্যন আমাক দিয়া আছে, উইথ দ্য হেল্প অফ ডেট পাৰ্টিকুলাৰ ইনফৰ্মেশ্যন উই আৰ গোইং টু প্ৰুভ দিছ থিয়ৰাম। ঠিক আছে? তো মই ফাৰ্ষ্ট প্ৰুফটোৰ আউটলাইনটো কৈ দিছোঁ। একচুৱেলি আমি প্ৰুভ কৰিব গৈ আছোঁ কি, ঠিক আছে? চ' আউটলাইন অফ দিছ প্ৰুফ। চ' কি কৰিব গৈ আছোঁ একচুৱেলি আমি। চ' ষ্টেপ ওৱানত আমি কি কৰিম? চ' ষ্টেপ ওৱানত আমি কৰিম কি যে আমি উই এজিউম দ্য গিভেন ফাংচন f from a to r is continuous বুলি আমি এজিউম কৰিম, কণ্টিনিউৱাছ এজিউম কৰিম। দেন উই প্ৰুভ, দেন উই শ্ব', দেন আমি কি শ্ব' কৰিম? তো f of a intersection delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of v delta neighborhood of v epsilon neighborhood of f of c. So এইটো আমি প্ৰুভ কৰিম। ঠিক আছে? এগেইন ইন ষ্টেপ 2, তো ষ্টেপ 2ত আমি কি কৰিম? চ' এইখিনি কামে আমি কৰিব গৈ আছোঁ। ষ্টেপ 2ত আমি কি কৰিম? উই এজিউম, আমি কি এজিউম কৰিম? উই এজিউম what? So f of a intersection v delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of f of c বুলি এজিউম কৰিম। দেন উই শ্ব', আমি কি শ্ব' কৰিম? যে f is a continuous function at the point c, that is the cluster point of the set A. ঠিক আছে? তো আমি দুটা ষ্টেপত আমি প্ৰুফটো কমপ্লিট কৰিব লাগিব। এটা তো ডিৰেক্ট প্ৰুফ হ'ব আৰু নেক্সট পাৰ্টটো হ'ব কনভাৰ্ছ পাৰ্ট। ঠিক আছে? চ' লেটছ প্ৰুভ ইট। চ' ফাৰ্ষ্ট ডিৰেক্ট পাৰ্টটো আমি প্ৰুভ কৰোঁ। চ' লুক এট দ্য প্ৰুফ। আৰু ইয়াতে ছেট থিয়ৰী এটা আমাক ইম্পৰ্টেণ্ট কনচেপ্ট লাগিব। সেই কনচেপ্টটো কি হয় তোমালোকে জানা? এই যে ছাবছেট অফ বি, যদি তোমালোকক দিয়া থাকে যে এই যে ছাবছেট অফ বি, তো ইয়াৰ পৰা কি বুজা? তো ডেট মিনছ এক্স বিলংছ টু এই যে ছাবছেট অফ বি বুলি কোৱাৰ লগে লগে তোমালোকে কি বুজা? এই যে ছাবছেট অফ বি বুলি কোৱাৰ লগে লগে বেচিকেলি কি বুজা? যে এৰ এলিমেণ্টবিলাকত বি ছেটটোতে থাকিব। ডেট মিনছ এক্স বিলংছ টু এ যে ছাবছেট অফ বি বুলি কোৱাৰ লগে লগে ইয়াৰ পৰা কি বুজিবা? এক্স বিলংছ টু এ ইমপ্লাইজ এক্স ইজ অলছ' বিলংছ টু বি। চ' দিছ ইজ দ্য কনচেপ্ট অফ ছেট থিয়ৰী, ছাবছেটৰ কনচেপ্ট। তো এই আমি ছাবছেটৰ কনচেপ্টটো আমি ইয়াতে ইউজ কৰিম। ঠিক আছে? চ' লেট আমি এজিউম কৰোঁ ফাৰ্ষ্ট। চ' লেট এছ এজিউম, চ' লেট f from a to r আমি কি ধৰি লৈ লওঁ? b a continuous
ফাংচন বুলি আমি লৈ লওঁ ঠিক আছে তো এই কণ্টিনিউয়াছ ফাংচন বুলি লৈ পেলাই আমি টু শ্ব' আমি কি কৰিব গৈ আছোঁ টু শ্ব' আমি কি কৰিম সো f of a intersection v delta neighborhood of c is a subset of আমি কি দেখুৱাব গৈ আছোঁ সো v epsilon neighborhood of f of c আমি দেখাম ঠিক আছে সো by the definition of continuous function সো আমি যেহেতু assume কৰিছোঁ কি we assume what the function is a function to আমি কি assume কৰিছোঁ this function is continuous function বুলি assume কৰিছোঁ right so by the definition of continuous function so by the definition of continuous function আমি কি পাম for every epsilon greater than 0 so this implies since we have assumed this function is continuous so আমি কি পাম so for every epsilon greater than 0 আমি কি পাম so there corresponds a delta greater than 0 ঠিক আছে such that আমি কি পাম ইয়াৰ পৰা so f of x so আমি last classত আমি পঢ়িছিলোঁ continuous functionৰ definition তো f of x minus f of c less than epsilon whenever x belongs to a and x belongs to delta neighborhood of c that means mod of x minus c less than delta আৰু এই mod of x minus c less than delta এটো কি বুজায় so x belongs to that is this imply what so this inequality imply what x belongs to delta neighborhood of c right so এই কথাখিনি জানিব লাগিব so এইখিনি আমি লিখিলো কেনেকৈ so by the definition of continuous function আমি এইটো লিখিলো ঠিক আছে so কাৰণ আমি assume কৰিছোঁ the given function is continuous so from the definition of continuous function so we write what so this imply what for every epsilon greater than 0 there corresponds a delta greater than 0 such that mod of f of x minus f of c less than epsilon whenever x belongs to a and mod of x minus c less than delta that means whenever x belongs to a and x belongs to delta neighborhood of c ঠিক আছে সো আই হোপ এইখিনিলৈকে ক্লিয়াৰ হৈছে তোমালোকৰ এতিয়া চোৱা তোমালোকে দেন এইখিনি তোমালোকে লিখি ল'বা ভালকৈ লিখি ল'বা এইখিনি নোট কৰি ল'বা so then এতিয়া let v delta neighborhood of c তো আমি জানো কি so delta neighborhood of c কি থাকে সেইবোৰ পইণ্টছ থাকে যোনবোৰ পইণ্টছে x minus c less than delta এই ৰিলেশ্যনটো satisfy কৰে so মই অলপ আগতে কৈছোঁ v delta neighborhood of c মিনিংটো হৈছে mod of x minus c less than delta right so then তোমালোকে জানা set theory concept এটা লাগিব দৰকাৰ হ'ব so x belongs to a and mod of x minus c less than delta তো এই ষ্টেটমেণ্টটোৰ পৰা আমি কি কনক্লুজন দিব পাৰোঁ তো আমি set theory এটা কনচেপ্ট আছে আমি জানো যে a intersection b বুলি কোৱাৰ লগে লগে তোমালোকে কি জানা so ইয়াত সেইবোৰ পইণ্টছ থাকে যিবোৰ পইণ্টছ xত থাকে and ক'ত থাকে x belongs to b থাকে so এইটো এটা set theory concept so এই set theory conceptটো আমি ইয়াতে ইউটিলাইজ কৰি তো x belongs to a and mod of x minus c less than delta পৰা আমি কি লিখিব পাৰোঁ আৰু mod of x minus c less than delta ই কি ইমপ্লাই কৰে তো ই কি ইমপ্লাই কৰে ই ইমপ্লাই কৰে x belongs to delta neighborhood of c ইমপ্লাই কৰে right so x belongs to a and x belongs to delta neighborhood of c it means what by using this concept a intersection b তো ইয়াৰ পৰা কি পাবা this imply what so this will imply what so this will imply x belongs to কি ইমপ্লাই কৰিব a intersection delta neighborhood of c right ঠিক আছে also আমি কি পাইছোঁ আমি জাষ্ট বাই দ্য ডেফিনেশ্যন অফ আমি কণ্টিনিউয়াছ ফাংচন আমি কি পাইছোঁ যে mod of f of x minus f of c আমি কি পাইছোঁ less than epsilon পাইছোঁ right তো ইয়াৰ পৰা আমি কি লিখিব পাৰোঁ so similar way to mod of x minus c less than delta কি ইমপ্লাই কৰে তো ইমপ্লাই কৰে x belongs to delta neighborhood of c so similar way mod of f of x minus f of c less than epsilon কি ইমপ্লাই কৰিব so it will imply what f of x belongs to তো কি ইমপ্লাই কৰিব epsilon neighborhood of f of c so কেনেকৈ পালোঁ এই কথাটো মই তোমালোকক দেখাই দিব পাৰোঁ ঠিক আছে তো f of ইয়াৰ পৰা আমি কেনেকৈ আমি গম পালোঁ যে
যে mod of f of x minus f of c less than epsilonৰ পৰা আমি কেনেকৈ পালোঁ যে f of x belongs to epsilon neighborhood of c চ' সেইটো কেনেকৈ পালোঁ চ' মই সেইটো দেখাই দিব পাৰোঁ চ' সেইটো কেনেকৈ দেখুৱাব পাৰা তোমালোকে এই ৰিলেশ্যনটোৰ পৰা এইটো উলিয়াব পাৰা চ' mod of let me okay চ' ইয়াতে চোৱা mod of f of x minus f of c less than epsilon ইয়াৰ পৰা তোমালোকে কি লিখিব পাৰা প্লাছ মাইনাছ f of x minus f of c less than epsilon লিখিব পাৰা ৰাইট চ' ইয়াৰ পৰা এবাৰ যদি প্লাছ লোৱা কি পাবা প্লাছ ল'লে পাবা যদি প্লাছ কনচিডাৰ কৰা f of x minus f of c তোমালোকে কি পাবা less than epsilon পাবা ঠিক আছে চ' এইখিনি মই ইৰেজ কৰি দিছোঁ চ' মই কৈছোঁ যে f of x minus f of c less than epsilonৰ পৰা মই কি লিখিলোঁ দিছ ইমপ্লাই মই কি লিখিলোঁ যে f of x belongs to কি লিখিলোঁ epsilon neighborhood of f of c চ' মই এইটো কেনেকৈ পালোঁ তোমালোকক মই দেখাই দি আছোঁ চ' হাউ আই এচিভ ইট তো মই দেখাব গৈ আছোঁ তো তাৰ বাবে মই কি কৰিলোঁ এই ইনইকুৱেলিটিটো ইউজ কৰিছোঁ ঠিক আছে এই ইনইকুৱেলিটিটো ইউজ কৰি চ' এই ইনইকুৱেলিটিটো যদি ইউজ কৰোঁ ইয়াৰ পৰা কি পাবা চ' এই ইনইকুৱেলিটিটো যদি ইউজ কৰা ইয়াৰ পৰা পাবা প্লাছ মাইনাছ চ' বাই ইউজিং দিছ ইনইকুৱেলিটি ডেট মিনছ দিছ ইনইকুৱেলিটি কিমান পাবা প্লাছ মাইনাছ f of x minus f of c ঠিক আছে less than epsilon যদি এবাৰ প্লাছটো কনচিডাৰ কৰা কি পাবা f of x minus f of c less than epsilon পাবা এতিয়া তোমালোকে দুইফালে যদি f of c এড কৰি দিয়া কিমান পাবা f of x কিমান পাবা less than f of c plus epsilon তো ইয়াক ইনইকুৱেলিটি নম্বৰ 1 দিয়া এগেইন যদি মাইনাছটো কনচিডাৰ কৰা মাইনাছ কি পাবা f of x minus f of c less than epsilon পাবা দুইফালে মাইনাছ দি পূৰণ কৰি দিয়া কি হ'ব ইনইকুৱেলিটিটো চেঞ্জ হ'ব মাইনাছ দি মাল্টিপ্লাই কৰিলে জানা তো f of c কি পাব গ্ৰেটাৰ দেন মাইনাছ epsilon তো দুইফালে দেন f of c ৰে এড কৰা কৰিলে কি পাবা f of x গ্ৰেটাৰ দেন f of c মাইনাছ epsilon তো ইয়াক 2 নম্বৰ দিয়া ইনইকুৱেলিটি তো কম্বাইনিং 1 and 2 combining 1 and 2 কৰিলে it will give you so f of x is less than f of c plus epsilon and greater than f of c minus epsilon দিব তো ইয়াৰ পৰা তোমালোকে কি পাবা তো ইয়াৰ পৰা কি পাবা তোমালোকে from here you will have so what you will have so ইয়াৰ পৰা তোমালোকে কি পাবা so ইয়াৰ পৰা কি পাবা মই দেখাই দিছোঁ ইয়াৰ পৰা তোমালোকে পাবা যে f of x belongs to f of c minus epsilon comma f of c plus epsilon and which is nothing but so এইটোৱে কি হয় so এইটোৱে কি ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে this that is epsilon neighborhood of f of c so f of x minus f of c less than epsilon implies f of x belongs to v delta neighborhood of c ঠিক আছে তো এইখিনিলৈকে আই হোপ ক্লিয়াৰ হৈছে so এতিয়া আমি কি পাইলোঁ so আমি পালোঁ কি যে f of x minus f of c less than epsilon implies f of x belongs to epsilon neighborhood of f of c ঠিক আছে তো that is আমি কি পালোঁ actually আমি কি পালোঁ by the definition of continuity তো continuity যিটো definition আছিলে তো continuity definitionটো কি আছে যে for every epsilon greater than 0 there corresponds a delta greater than 0 such that f of x minus mod of f of x minus f of c less than epsilon whenever কি হয় যে whenever x belongs to a and mod of x minus c less than delta so আমি definitionটোৰ পৰা কি পালোঁ so from the definition of continuity পৰা আমি কি পালোঁ আমি whenever আমি কি পালোঁ whenever আমি কি পালোঁ যে x belongs to যদি a intersection কি হয় so v delta neighborhood of c হয় তো ইয়াৰ পৰা আমি কি পালোঁ or ইয়াকে যদি ইয়াৰ ইমেজটো লোৱা তো f of x কি হ'ব belongs to f of a intersection v delta neighborhood of c তেতিয়াহ'লে আমি কি পাইছোঁ তো দিছ ইমপ্লাই এইটোৱে কি ইমপ্লাই কৰে
fx belongs to, so এইটো পাইছো ন ৰাইট, fx belongs to আমি কি পালো, v epsilon neighborhood of f of c পালো। ঠিক আছে, এতিয়া চোৱা মই অলপ আগতে যেটো কৈছিলো যে সেট থিওৰি কনসেপ্ট, দ্যাট মিন্স সেট থিওৰি কোনটো কনসেপ্টৰ কথা কৈছিলো তোমালোকক, so মই এক্সপ্লেইন কৰিছো সেট থিওৰি কোনটো কনসেপ্টৰ কথা, x belongs to a is a subset of b বুলি কোৱাৰ লগে লগে এইটো কি ইমপ্লাই কৰে, তো x belongs to a whenever if, so এইটো ইমপ্লাই কৰে if x belongs to a implies x belongs to b। তো এই সেট থিওৰি এই কনসেপ্টটো ইউজ কৰি পেলাই আমি ফাইনালি এটা কনক্লুজন পাম, দ্যাট মিন্স whenever ইয়াত কি দি আছে fx belongs to যদি ইয়াত থাকে, দ্যাট মিন্স if fx belongs to f a intersection delta neighborhood of c, তো ই কি ইমপ্লাই কৰে f of x belongs to epsilon neighborhood of f of c। So by using this concept of set theory, তো ইয়াৰ পৰা কি লিখিব পাৰা তোমালোকে, this imply what, ইয়াৰ পৰা কি লিখিব পাৰা f of a intersection v delta neighborhood of c তোমালোকে is a subset of v epsilon neighborhood of f of c লিখিব পাৰা। So one part is done, that means আমি যেটো ডাইৰেক্ট পাৰ্টৰ কথা আছিল তো সেই ডাইৰেক্ট পাৰ্টটো প্ৰুভ হৈ গ'ল। So let's move to the converse part, তো converse পাৰ্টটো এতিয়া আমি প্ৰুভ কৰিম। ঠিক আছে, so আমি ফাৰ্স্ট পাৰ্টটোত আমি কৰিলো কি যে ফাংচনটো কন্টিনিউয়াস এজিউম কৰি আমি কি দেখালো যে f of a intersection delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of c। So conversely আমি কি কৰিম, so conversely আমি let assume, so let for each epsilon neighborhood, so that is v epsilon neighborhood of c of fc, so there exists আমি delta neighborhood, আমি এটো assume কৰিলো delta neighborhood, so v delta of fc, sorry এটো কোন মিস্টেক হৈছে, v delta neighborhood of c such that আমি assume কৰিম কি যে f of a intersection v delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of f of c। so এটো আমি ধৰি লম, তো ধৰি লৈ পেলাই আমি শো কৰিম to show what, to show we need to show what, f is continuous function। ঠিক আছে, তো এইটোই কৰিব লগা আছে। সো আমি ধৰিম কি যে f a intersection delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of fc, সো আমি এইটো assume কৰি পেলাই আমি শো কৰিম যে f is continuous function। তো ভালকে মন কৰিবা, ঠিক আছে। তো let's proceed। so since we have assumed f a intersection v delta neighborhood of c is a subset of কি ধৰিছো যে v epsilon neighborhood of f of c, so therefore let x belongs to যদি a হয় and x belongs to delta neighborhood of c হয়, so এইটো কি ইমপ্লাই কৰা পাইছিলো আমি, this imply what, or এইটো লিখিব পৰা যে x belongs to কি লিখিব পৰা, তো or ইয়াৰ জায়গাত কি লিখিব পৰা, so or কি লিখিব পৰা x belongs to delta neighborhood of c ঠাইত instead of that কি লিখিব পৰা mod of x minus c less than delta লিখিব পৰা, right? so let x belongs to a and x belongs to delta neighborhood of c or mod of x minus less than delta ইয়াৰ পৰা কি লিখিব পৰা by using the concept of intersection of two sets, তো তাৰ পৰা কি লিখিব পৰা যে লিখিব পৰা what you can write, so x belongs to a intersection delta neighborhood of c, right? so মই অলপ আগতেও কৈছিলো। এতিয়া চোৱা ইয়াৰ পৰা তোমালোকে কি পোৱা, so ইয়াৰ ইমেজটো ললে f of x কি পাবা, f of x belongs to f of a intersection v delta neighborhood of c পাবা। so x ৰ ইমেজটো ক'ত বিলং কৰিব, তো ইমেজ অফ দ্য সেট a intersection v delta neighborhood of c। ঠিক আছে, so এইখিনিলৈকে ক্লিয়াৰ হৈছে। এতিয়া চোৱা তোমালোকে কি পাইছা, তো তোমালোকে অলপ আগতে এজিউম কৰিছো আমি যে
f of a intersection v delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of f of c. গতিকে fx টো যদি ইয়াত থাকে fx টো যদি ইয়াত থাকে that is f of a intersection delta neighborhood of c থাকে fx টো ক'ত থাকিব সাবসেটৰ ডেফিনেশন মতে fx also belongs to this imply what fx also belongs to epsilon neighborhood of ক'ত থাকিব f of c থাকিব right I hope এইখিনিলৈকে ক্লিয়াৰ হৈছে তো by since ইয়াতে লিখি দিব পাৰা আৰু সাইডত since f of a intersection v delta neighborhood of c is a subset of কি হয় v epsilon neighborhood of f of c so সেই কাৰণে আমি এনেকৈ লিখিবলৈ পসিবল হৈছে that means f of x যেতিয়া f a intersection v delta neighborhood of c that means image of the set a intersection v delta neighborhood যদি fx ৰ ভ্যালুটো থাকে তেতিয়া এটো ইমপ্লাই কৰিব f of x also belongs to ক'ত থাকিব epsilon neighborhood of the point f of c since f the image of the set that means a intersection delta neighborhood of c is a subset of v epsilon neighborhood of f of c ঠিক আছে so again f of x belongs to v epsilon neighborhood of f of c means কি হয় তো ইয়াৰ পৰা আমি কি লিখিব পাৰো that is তো এই কথাটো হতে কি so mod of f of x minus f of c less than epsilon means to f of x belongs to v delta v epsilon neighborhood of c হয় right এটা তোমালোকে কি পালা চোৱাচোন x ৰ ভ্যালুটো a সেটটো লৈ আৰু x ৰ ভ্যালুটো কোড লৈ পেলাই that means delta neighborhood of c লৈ পেলাই তোমালোকে আলটিমেটলি কি পালাগৈ f of x ৰ ভ্যালুটো কোড পালাগৈ that means epsilon neighborhood of c পালাগৈ that means epsilon neighborhood of f of c পালাগৈ that means কি হয় যে whenever you pick the value of x belongs to the set a and mod of x minus c less than delta that means x belongs to delta neighborhood of c you get f of x mod of f of x minus f of c less than epsilon so this is basically the কি হয় the definition of a continuous function so continuous function or definition pe pai gola so this imply what f is continuous function right so continuous function pai gola so in this way we can deal with this kind of proof to তোমালোকে ভালকে মন কৰিবা so set theory concept বিলাক ৰিলেট হৈ আছে আৰু প্ৰত্যেকটো বস্তুই মিনিংফুল হয় so গটিকে আমি সহজভাৱে এনেকৈ কৰিব পাৰো প্ৰুফটো আৰু যদি কিবা ডাউট থাকে কমেন্ট সেকশনত কমেন্ট কৰি জনাবা so that's all about for today so we'll meet in the next video